Ḥebseɣ ccna-agi, akka nniɣ-as amek ad cnuɣ am nekk am medden, nniɣ-as, puisque llan ifennanen aṭas, ad ɛerḍeɣ. Yuɣal si lweqt ar lweqt, ttafeɣ-d iman-iw belli tamurt-nneɣ teḥwaǧ aṭas imedyazen, teḥwaǧ aṭas ifennanen ad d-iḥyun tamaziɣt. Yuɣal tuɣal-iyi am akken d lqewt-iw, ama d lqewt-iw yuɣal, c'est ma raison de vivre. Le succès, je crois, le succès, c'est le travail. Mačči kan di ccna, voilà. Le succès, c'est le travail. Ma ur texdimeḍ ara, ur tettawḍeḍ ara. Qqaren-ak Leqbayel imezwura, aḥlal wul nerra ddwa i tiṭ-is. Dima, il faut toujours compter que sur soi-même. D'accord, c'est bon d'avoir, yeɛni, ad tettekleḍ akka ɣef lɣaci, meɛna ufan bnadem ad yettkel tamezwarut f yiman-is. Di ccna leɛmer i yawin yiwen. Ur qebbleɣ ara. Nekk, il faut que ça vienne, ilaq ad si leɛḍam-iw ad ffɣen isefra-nni. Ma d isefra n walbeɛḍ, ccna wala ḥaǧa, ur zmireɣ ad sen-fkeɣ ṛṛuḥ, neɣ ayen ttɣenniɣ, je le ressens. Ttḥussuɣ aṭas tuɣa cuma txedmeɣ, ma tecnuɣ. Je me limite pas, nekk, un genre neɣ ḥaǧa. Akken walaɣ, yeɛni, yessaweḍ-iyi ṣṣut-iw, tessaweḍ-iyi tmusni-inu, xeddmeɣ. Ur ttagadeɣ ara, yeɛni, ad s-iniɣ kun ad xedmeɣ akka, balak ccɛeb ad iyi-yeǧǧ, ur ttxemmimeɣ ara akk leɛfayen-nni. Ttxemmimeɣ kan, qqareɣ-as-d, ad d-awiɣ lḥaǧa, apporter quelque chose de nouveau. Voilà, wamma ẓriɣ ur zmireɣ amek ad k-iniɣ, une chose est sûre, ayen akken bɣan, yebɣa le public-nni-inu, ttɛerḍeɣ ad sen-t-id-fkeɣ. U lukan ad ḥerṣeɣ iman-iw, yeɛni, ayen akken i ṭṭamaɛen deg-i, ttakeɣ-asen-t-id. Asmi ur zmireɣ ara ad ḥebseɣ kan, ad steɛfuɣ. Ilaq tura, ilaq bnadem ad iwali yan wa d gma-s, ilaq ad myeɛqalet. Axaṭer ma neddukel, yiwen ur yezmir ad ɣ-iferreq. Ilaq ad neddukel, wa ad yessupporti wagi, ilaq wa ad yebbi wayeḍ. A win iḍelmen, wayeḍ ad yerr amek ad yefhem wayeḍ. Voilà, ilaq ad nferq amiwen ɣef lluḥ, am akken qqaren.